Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ken asó bái? Acá gorí bála asó. Alhamdulillah, añí gom así. Tóile aijja añára só clasor Cinderella 1 eriya, Cinderella 2, 3 faiba. Iyan de asé part number 1. Cinderella hoó de uggwá maiyafuar nam. This is another old story. Yián arekkán furan story. It is not true. Yián sóiyi no. But, kintu, people tell it. Manúic ókkole hoó yiánoré, to children, fuaindóre, all over the world, duniyair mazé. Tóile yián ekkán furan story, yián sóiyi no. Sóiyi no óile kintu manúic ókkole fuaindóre hoó, all over the world, fura duniyair mazé. Cinderella's father and mother, Cinderellar baf ar maa, were both dead. Tóile tará dinizon mori giyói. She lived, híba tákito, with her stepmother, híbar hátaito maar eçé. Stepmother hoó de hátaito maa. Tóile íbar maa baf mori giyói, íba hoçé tákito diya? She lived with her stepmother. Íba tákito íbar hátaito maar fúañre. Her stepmother had two daughters. Íbar hátaito maáttu accíl duwá zerfua. They were both fat. Ítara accíl bicí muthá. Ó hátaito maáttu duwá zerfua accíl duwá, hédi nuáriya. They were both fat. Ítara accíl bicí muthá and ugly, ar fédera. The stepmother, hátaito maaye, and her daughters, ar íbar zerfuainníne, hated Cinderella, Cinderellare nafosón goittó, gína goittó, because, etollá, she was beautiful, íba accíl cúndor. Te Cinderella cúndor accíl de etollá bóli, hátaito maaye edde hátaito bóinain de íbare ki goittó? Hated goittó, hínsa goittó, nafosón goittó. They, hítara, hátai maa edde hátai bóinain de eriya, made her do all the work, goráito íbare fottí ham, in the house, góror mazé. She worked, íbaye ham goittó, very hard, bicí dóro goríyoré. But, kintu bicí dóro gorí ham goillé yó, they always scolded, ítara hámicá galali goittó. Hátaito maaye edde hátaito bóinain de hámicá, they always scolded her, hámicá galali goittó híbare, for not working hard enough, hamoré dóro gorí no gorós, enough mane zeddúr gorá foré eddúr, hamoré zeddúr dóro gorí gorá foré eddúr no gorós, en hoiyóre galali goittó, dóro gorí ham gorí baade yó. You must, tottú hámaká hámaká, work, ham gorá foribó, harder, dóro moro gorí. Aró hoitó de, you must, tottú hámaká hámaká, work, ham gorá foribó, harder, aró dóro goríyoré. They said, ítara hoitó, angrily, guccá goríyoré, ítara guccá goríyoré yián hoitó de eriya. Tottú hámaká hámaká hamoré aró dóro gorí gorá foribó hoitó. Aró hoitó de, you are a lazy girl, tui uggwá gáilla zerfua, goru suda maiyafua hoitó de eriya. Rohingya hotát. Ingrízi or mazé ki hoitó de, you are a lazy girl, tui uggwá de asé gáilla zerfua. Poor Cinderella, gorif Cinderella, stayed, thóri tákito, in the kitchen, olar mazé, all day, fottí din, cooking, rañdí rañdí, washing, dúi dúiyoré, the dishes, decci ókkol, and, baade, looking after the fire, oinor ikká saasita gorí gorí. Looking after mane saasita gorón, the fire, oinor, oin eriya. Tóile gorif Cinderella íba thóri tákito, automatic boi tákito de eriya. Olar mazé fottí din keéngorí hána faddi faddi, decci ókkol dúi dúiyoré, ar de asé looking after the fire, oinor ikká sai táki sai tákiyoré, fottí din olar mazé boi tákito. Beseri bandar mazé, bandar mazé dói aní faitto de eriya. The ugly sisters, fédera bóinain, ó bóinain hoó de hátaito bóinain hínuwa. The ugly sisters, fédera bóinain, sat, boi tákito, lazy, gali goríyoré, in comfortable chairs, aramiyotor siyaror mazé. Tóile comfortable chair de aramiyotor siyar uwá. E aramiyotor siyaror mazé asé, fédera bóinain zará asé, tará asé boi tákito, gailla goríyoré, aramiyotor siyaror mazé. Ec goittó de eriya. All day, fottí din. Trying, kucíc goittó, to make themselves, taráre banaibólla, tará nizoré nize banaibólla, look less ugly, saite federa no lagibó. Saite de asé federa sára lookless ugly. Saite no lagibó federa, mani tará de cúndor lagibó, tará de asé nizore nize kucíc goittó. Bout dhoilla meçi teçi ókkol mukór mazé dhoilto diriya, yazin maiyafuain fúth thút mukór mazé degó fúth thút ówa, éilla dhoilla dhoilla ókkol ki goittó tará dito. Tóile trying, kucíc gorí gorí, to make themselves, tará nizore nize banaibólla, look less ugly, federa sára. They wore, ítara fintó, fine clothes, bála bála hoór ókkol. Bála hoór mani dami hoór ókkol eriya. But, kintu, Cinderella had only one dirty dress. Kintu Cinderellattú accíl de cúde uggúa hosara dress. She wore it, íbaye fintó íbare, all the time, fottí thaimor mazé. She was very unhappy. Íba accíl bicí ocántir mazé. She often dreamed, íbaye atíkka utíkka cópponot dekító, of the happy days, kúcir din ókkol, with her mother, íbar maa loiyóre. Te Cinderellar maa accíl de, íbattú ki accíl uwa? Kúci accíl. Añár maa accíl de, añáre endilla endilla hoór ókkol finaitó, endilla endilla hábaitó, añáre ham tam goittó no dito, añáre kúcir mazé rakító, hoiyóre íba mazé mazé ki goittó? Dream goittó, mani cópponot dekító. She often dreamed, she often dreamed. Íbaye mazé mazé ki dekító? Cópponot dekító, of the happy days, kúcir din ókkolore, with her mother, íbar maa loiyóre. Cinderellar maa accíl de, añár, mani añár maa accíl de, añáre en goittó, en goittó deri, inde asé cópponot dekító, de monor mazé asé, cópponot dekító. Báfito deri beseri. One day, ek din na, a message came from the king. Ekkán message aiccé, ekkán hóbor aiccé de baccár fokkóttu. Tóile one day, ek din na, a message came from the king. Ekkán message aiccé baccár fokkóttu. Baccár fokkóttu ekkán message aiccé. His son, the prince. Hítar fua prince. Prince hoóde baccár fuaré hoóde ya. Tóile his son, the prince, ítar fua baccár fuaré hoóde, was old enough to marry. Kafi boyos ói giyé goi biya goríbolla. Tóile baccár fua ekkán message aiccé de din na, baccár fua biya goríbar kafi boyos óiye, mani biya goríbar boyos kafi óiye hoilé diriya. The king was looking for the most beautiful girl. Baccá accíl looking for, talac gorát, the most beautiful girl, beci cúndoijja maiyafua, in the land, decór mazé. Tóile baccáye accíl de talac gorát beci cúndor maiyafua decór mazé. For the prince, baccár fualla buli, to marry, biya goráibolla. Tóile she would become a princess, íba ói zaibou uggúa baccár futor bou. Tóile ze maiyafua tuar beci cúndor ze maiyafua decór mazé íba baccár fuare biya goráibolla uwa, íba ki óibo de uwa? She would become a princess, íba ói zaibou uggúa baccár futor bou óibo de eriya. The king asked, baccáye sual goijjé, all the ladies, maiyafuain beggúnoré, in the land, decór mazé. Tóile baccáye sual goijjé, baccáye fusár goijjé, cómosto maiyafuain beggúnoré decór mazé, decór mazé zedún maiyafuain asé beggúnoré fusár, mane sual goijjé de ki, to come, aibólla, to a great dance, uggúa dhoóñr dance or mazé, dance óile nas gan, dhoóñr uggúa nas ganor mojlisor mazé aibólla buli baccáye sual goijjé decór maiyafuain beggúnoré. On the night of the dance, e dance goríbou de, nasibóu de, nasibóu de hé raitta, the prince, baccár fuaye, would choose, basíbou, his wife, ítar bouwóre. Te baccáye fusár goijjé de decór mazé zedún maiyafuain asé beggúnoré asé uggúa nas ganor mojlis goijjúm, nas ganor mojlis íbar mazé aibá hoiyé uwa. Te on the night of the dance, e nas gan goríbou de hédin raittiya, the prince would choose his wife. E baccár fuaye ki goríbou? Choose goríbou, choose goríbou, basíbou ítar bouwóre. Te basí loibou hoódde uwa. The two ugly sisters wanted to go. E dui federa bóinainnottú yó mone hoil zaibolla. They wanted to marry the prince. Tarattú mone hoil de baccár fuare biya goríbolla. Ere sual goredde, why did Cinderella live with her stepmother? Kiyólla Cinderella tákito híbar hátaito mar fuare? Híbar ma morigil de goi de yíanolla ar uwa. Juab tuáñrattú banai diya foitto ene. Te ze sualor mazé why aiyé, e sualor juabor mazé ki diya foré? Juabor mazé because diya foré na? Tóile ílla lekíba de eriya. Cinderella lived with her stepmother. Cinderella tákito híbar hátaito mar fuare because etolla. Her father and mother were both dead. Íbar maa baf duizon mori giyói de tolla, yián lekíba de eri. Uore asé juab. Why did the ugly sister hated Cinderella? Kiyólla fedara boinnúne naposón goittó Cinderellare? Tóile the ugly sisters hated Cinderella because she was very beautiful. Fedara boinnúne naposón goittó Cinderellare because etolla she was very beautiful. Íba accíl beci cúndor tolla ari. Why did they make Cinderella do all the work? Kiyólla Cinderellare somosto ham goráito fottí din? Tóile kiyólla de asé Cinderellare goráito ham beggún hoódde. Te maa baf nái, gorib de tolla ari, etim de tolla ari, etim siñor. Tóile they make Cinderella all the work because she was power, she was power lekíba de eri. Íba accíl gorib de tolla. Ar cúndor juab di faribá né, cúndor uttó sailé barir mazé yián dóri zaiboi. Bade hoçé giyé, why did Cinderella wear the same dress all the time? Kiyólla Cinderellaye finíto ek dhoilla dresore fottí thaimor mazé? Íbattú uggúa accíl de tolla ari. Tóile Cinderella wear the same dress all the time because she was, ente diba diyan, diyan tu yián loiyóre, hoçé giyé. Yián de asé diya. Because diyóre, she had only one dirty dress. Because diya lekí diba. Entu de lekíyore, Cinderella wear the same dress all the time. Ehóre because uggúa lekí diyóre. Tóile she had only one dress eriya. Tóile one tu daine yián lekí diba de ene. Tóile íbaye ek dhoilla dress finíto de fottí thaimor mazé, haron íbattú accíl de cúdu uggúa hosra fucák. Why did the king want the prince to marry? Kiyólla baccáttu mone hoil fuare biya goráibolla? The king wanted the prince to marry, ene hoiyóre because diba de the prince was old enough to marry. Baccár fua accíl biya goríbar kafi boyos. Mani biya goríbar de asé boyos óil de eriya. Yián diba. Why was the king looking for the most beautiful girl in the land? Kiyólla baccáye tuat accíl beci cúndor zar fua decor mazé? Tóile the king looking for the most beautiful girl in the land because he wanted, tattú mone hoil de, the prince to marry, fuabare biya goráibolla. Why did the king ask, kiyólla baccáye sual goijjé, all the ladies, maiyafuain beggúnore, to come, aibolla, to the dance, dance or mazé, nas ganor mazé? Tóile the king asked, entu asked iri barai diba. The king asked all the ladies to come to the dance because diyóre, diba de, because diyóre, haron de tolla the prince would choose his wife. Fuaye de asé, bou de asé, basi lobolla ariya. Why did the ugly sister want to go to the dance? Kiyólla fedara boinnúnottu mone hoil de zaibolla dance or mazé? Tóile the ugly sisters wanted to go to the dance because, en hoiyóre, they wanted to marry the prince, yián lekí diba. Te fedara boinnúnottu zaito mone hoil de dance or mazé, haron óiye de tarattú mone hoil de biya goríbolla hare, baccár fuare. Acá gorí de buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.